Amache abekirwe igaa kore emiaka manya omwana bwensi pi oiboretwe, ochire mpaka form one atanya konywa mache aya, inche bare ase okogania kwane, arosigwe bwango gose bagende nka. Bono buna omorai oyo omoo mca, mca achete akabeka iga iga agasign. Kumbe tachieti akore kende, gose na. Amache aya inche buna nakina, omonto ng'igwete onyabete nogari, korwa erio buna tanya koigorwa ase obweng'e. Abana baito esukuru nya ya Nyansara ebagochandeka gochia roche, mpaka abande ebare mosigo, ntomaeti ng'aki, chindoche echi nachi chigocha gotokonya. ebitambaa bi'abana. Twachandekire eburi amatuko amange ase engencho y'amache. Nkorekana omorai nere otobegete igaa chireflector chirochio agocha gotoa chinyinge sana, lakini ase amakoro taiyo. Igo bono ngosaba eserekari motobwate esi, tonyare konyora amache eburi aya. Chandete mono, bono mache tari ang'e iga iga, etangi nebekire aye amenyire emiaka ikomi na etano, mache taiyo. Bono eserekari mware kosorora amabera motokonye, abang'ina bachandekire. Intwe twaborirwe amache abagaka togosibinka, gaki tokonye eserekari twa. Twachandekire namache aya twakunyire tokorwa abwo ritang'ani na omwesimigwa Ogari. Ogari agacha akanya agatoroseria amache, mo akaa mbuya, mbuya agacha akanyesieka for five years, na na okerio nere ochire onyasiekire ase emiaka etato. Bono nki twakunyeretwe egesima eke togokorera, mwa tware gwancha alifu ominto, kware gwancha osuke aiga eburi otoroserie amache aya iga, Tonywe, erinde twesibie tororekane koba abanto. Onye tari bo, twake akaburi aka torute inse, toigure amache. Amache aya iga atochandete ecommunity ya eburi aa, etwa naruete oboremo buna omong'ina omoboraka, amache akonya abanto, abana ba esukuru Nyasae ebachandegete, mpaka enyagitari nere oo, bono abanto ase togochiroche togochia are, gaki eserekari, omochumba oito iga aria, are. Nere orosetie amache aya, gesogo aria ararete, ntwanya korora omoemusi oyio okorokwa mokwaa, akonya goteba nkorosia are gaki eserekari tokonye.